mengenai Din Minimi. Din Minimi diduga pasukan GAM di wilayah Aceh Timur. Minimi kemudian dikenal sebagai kelompok bersenjata yang memprotes pemerintahan Aceh di bawah Zaini Abdullah dan Muzakir Manaf. Keduanya tak lain adalah mantan petinggi GAM. Cyber inoe, hangkah lam detik göt jicok tanyoe, meunyoe tanyoe lam Aceh. Nyoe lôn peugah, meunyoe luwa nanggroe hanjeuet, apapun cerita, setiap negara na undang-undang. Hanjeuet barangkaho apa nyoe nak tamong lam negara gob. Nyan rumoh gob. Enggak. Ha, jadi tanyoe sesuatu yang berbahasa tentang hal ini tu rot likot. Jadi meunyoe tapeugah ini secara ini tu, ya kan, enteuk hana mangat. Ya, mau ulôn lagèe nyan. Ya, kan kah? Ha, hai jeuet. Jeuet peugah hana masalah, untuk tapeumumang awak-awak gali informasi hana masalah, ngat stres cit. Nyan lagak cit. Ha, lanjut itu. Mungkin dalam bahasa lôn nyoe kamoe ho mandum. Ya, cuma di nanggroe droeneuh sagai hinan nyang istilah jih kan hana kebebasan untuk peugah haba. Istilah jih ipaksa ureueng laén, ipaksa bangsa, ipaksa rakyat jih untuk aneuk keurundong Teungku Akyong. Ya, ban hinoe di luwa, peue mantong jeuet takritik pemerintah nyan sabab sistem jih, makna daripada pemimpin nyan na kheueh beda, cukup that beda ngon nanggroe di nanggroe hinan kan. Meunyoe hinoe di nanggroe luwa, pemimpin na kheueh pelayan. Ya, ban. Jadi, melayani masyarakat. Tapi meunyoe di nanggroe nyan takalon, tingkat geuduek geuchik mantong ka raya ambong kan. Ka ié bahô segala macam. Jadi, hinan bak nanggroe droeneuh nyan, makna daripada pemimpin na kheueh penguasa. Ya, ban. Jadi, sehingga kan, ka raya ék, tingkat geuchik mantong ka raya ék takheun, ya, ban. Pulom tu tingkat camat, bupati atawa gubernur, ya, ban. Alian jinoe kan, nyang jeuet tapike jinoe keu, itanyoe takalon lom likot bak sejarah awai kan. Nah, prang barosa geutanyoe nyang muprang ureueng laén di lapangan. Tapi ketika bak cok diplomasi nyoe segala macam ateueh buet prang geutanyoe nyoe untuk tacapai tujuan nyoe, na kheueh ureueng laén nyang hana meusangkut paut sapeue pih ngon perjuangan. Ya, ban. Hai contoh soe takheun. Teungku Nurdin Abdul Rahman almarhum. Nur Juli kan. Nyoe kan hana meusapeue pih. Ya, ban. Sehingga na lôn baca lagèe Teungku Fanun peugah bak buku Status Aceh dalam NKRI nyan, hinan na istilah jih na timoh argumen nyang cukup that rayeuk, ban terhadap droe geuh, Teungku Nur Juli kan. Nyang ban sampai ngon Teungku Agam pih na geu argumen brat ureueng nyan, nyang ban. Jadi, geutanyoe nyoe ukeue ka jeuet peusiap droe supaya geutanyoe beutateupeue seujarah mulai tanyoe tamuprang peue tujuan sampoe diplomasi beu ureueng droe teuh. Nyang ban, bèk enteuk jak peutamong-peutamong ceurapée-ceurapée bulut untuk jak diplomasi sehingga meuramah teuh mandum lagèe jinoe uroe nyoe keujadian. Nyang ban, jadi lôn rasa lagèe nyan dari lôn, mungkin na tanggapan dari ureueng droeneuh, termasuk droeneuh Teungku Agam, peukara Nur Juli rôh dalam masalah nyan. Nyoe sangat-sangat that ganjé takalon, terutama bagi lôn pribadi. Göt tulak gantoe, terima kasih. Teungku Agam ho geuh, Bang Miyuh? Nyoe nyang paih Teungku Agam jaweueb ho. Lagak that ho. Oh, kiban, nampai nyoe lôn peukheun na keugiatan baju. Kiban, kiban, jinoe Teungku Rajab. Meunoe Teungku, Bang Abdul Salon. Jadi, dalam diplomasi barosa, kiban cara rôh sidroe Teungku Nur Juli, sementara gobnyan kan hana terlibat dalam perjuangan. Pakon tiba-tiba gobnyan teuka dalam salah sidroe anggota diplomasi sehingga uroe nyoe geutanyoe, bangsa Aceh dari perjuangan barosa ka geucok MoU. Kiban kejadian nyan, Abdul Fadlon? Terima kasih. Kiban, Dun? Na jeulaih? Göt, alhamdulillah. Lah ka lheueh ka trok bak lôn, lôn deungoe. Ka nyoe nyang lôn teupeue kan. Nyang hana teupeue hana tapeugah jeuet keu fitnah. Dan meutuléh lom bak buku Status Aceh dalam NKRI nyang geutuléh lé Teungku Yusra. Hai uroe nyoe kan PM kan? Dari PNAD. Jadi peukara MoU nyan teubeutôi jih pada hakikat perjuangan geutanyoe hana peureulée lé tabahas. Man nyoe beujeuet keu contoh lagée tanyong bunoe cit perjanjian peukheun Lamteh. Jadi pakon tabahas nyoe. Lagée geutanyoe bahas jak picrok bui lam uteuen lôn teupeue. Padahai peue tapicrok bui, madah hana tapicrok pih lam uteuen jih kan. Cuma masalah jih bui nyan itamong lam lampôh geutanyoe. Meunyoe tandai jih bui éh rot inan lam uteuen nyan, urusan nama jih pih peuneujeuet Allah jih. Meunan cit peukara awak meunyeurah. Beutakira peue tapeutupat lom awak meunyeurah nyan. Aceh han jijok u Indonesia, droe meunyeurah sah kan? Ha, lagée keujadian Abu Dhabi, ha, nyoe cara pemikiran ureuëng kan beda-beda, ileumé, pengalaman. Ilôn menurut ileumé lôn, pengalaman lôn dan wawasan lôn, peue mantong nyang teujadi terhadap MoU nyan, nyan siata hana. Cuma pakon tabahai, lagée tabahai tapicrok bui bunoe. Teupeue jih peue tabahai teuma bui éh rot lam uteuen nyang hana ganggu geutanyoe. Masalah jih karena jak tamong lam lampôh geutanyoe, maka jih peureulée tabahai. Man peue tabahai, mandak tabahai bui itamong lam lampôh, tugaih geutanyoe picrok bui kan. Kan tajak peutupat bak bi geutanyoe, dan hana bui nyan, bak bi udeb keudroe, bak ubi udeb keudroe, neupeue tanaman udeb keudroe. Jadi singkat cerita, perjanjian MoU nyan, nyan sengaja disetting, menurut lôn tapi ya, menurut pengalaman meunoe, menurut ileumé dan wawasan. Beda ureuëng kan beda cara geukalon. Meunyoe tamumat ngon huköm Aceh Merdeka nyan han jeuet jipeujak. Meumumat ngon huköm PAI keudroe pih han jeuet jipeujak. Sampéng uroe nyoe hana dipeungeut implementasi. Pakon? Karena melanggar ngon huköm dasar PAI. Meunyoe ijok mandum lagée meutuléh bak MoU nyan bubar Indonesia. Karena kan melanggar dengan konsep nasional awaknyan. Pane jih ijok 70-30, sedangkan sistem Indonesia kan sistem federasi, kan negara federation, negara yang sentralistik dan militeristik. Arti jih, sentralistik nyan kan pusat pemerintahan di Jawa. Sistem daerah harus tunduk dan patuh. Meukab mie mantong, camat dimpake ngon keuchik, payah peutupat u Jakarta. Karena sistem jih kan sistem negara kesatuan kan. Ha, jadi negara kesatuan lagée nyan, watée ka dipeujak sesuatu jih menyangkut dengan perjanjian, menyangkut dengan perjanjian nyang peugah bunoe na MoU, pakon na Nur Juli. Nur Juli nyan kan bagian daripada unsur pelengkap penderita. Sekalipun pelengkap penderita nyan menjahanamkan mamandum perjuangan di Aceh. Lagée nila tetes rusak susu sebelanga. Limong droe ureuëng nyoe kan menyandra sistem kehidupan bangsa Aceh, menyandra udeb bangsa Aceh. Dengan MoU uroe nyoe, na ureuëng hana muphom politik, kaya geuberjuang, takot dituduh teroris, macam-macam lah. Nyan padahai nyan propaganda. Menyangkut meunyoe tacerita Nur Juli, nyan kalau kita cerita buku guru bak kawi. Makin tacerita, makin rayeuk icarapée nyan kan, buku nyan. Ma meunyan tayang maklum, meunyoe hana peue jeuet tacerita keuneulheueh mantong lah. Sebagai bék. Hana lôn jaweueb. Teubeutôi jih buku meunyoe roh bak kawi, bék tapeurupak buku, takoh laju tangsit, taboh laju mata kawi saboh, tatiek lom batot. Han jeuet pajoh bang kana maté keudroe. Man meunyoe limong droe MoU Helsinki nyoe tapeugah sabe, tapeugah sabe, nyan makin rayeuk icarapée nyan. Padahai nyan cit. Meunyoe kheun lôn awaknyan, awaknyan nyang keulompok sipa-i menyusup lam GAM, dipanculah perjuangan Wali. Ha, ilôn meunyoe lôn cerita pribadi that, kecuali neutelepon likot. Nyan meulimong jih keturunan pengkhianat nyan keu lôn. Man kalon keudroe neuh. Soe Teungku nyang menyerahkan pulsa nyan soe? Nyan ureuëng Beureunon bukon? Tupo yah. Nyan ureuëng kupeurcaya Buroe Breh bukon nyang saboh. Nyang sidroe cit. Meunyoe tapeugah ka panyang. Jadi dalam kelompok MoU nyoe, nyan mamandum dilanggar hukum asas. Peukara roh Nur Juli jih kan bagian daripada peukheun dilakée bantu lé Cut Bang Parui geukheun adik ipar. Karena adik ipar Teungku nyang teuke nyan, nyang ka jeuet keu wali nanggroe uroe nyoe, hanya sebatas lagée si Messi main bola. Ureuëng dibayeue. Dibayeue ija jih karena profesional. GAM kan sapeue kan, meusumpah tan sapeue tan, urusan man. Maté keu lakoe reugoe ka atra, uroe 46 malam 45. Peue ban maté ureuëng Aceh, ban jipoh ureuëng Aceh, jih seudeh hana jih. Walaupun jih lahé di Bireuen atau soe mantong. Tapi uroe nyoe han jeuet lé keu ukuran dak peugah nyan bansa Aceh, ureuëng droe nyoe, ureuëng bangai nyang peugah-peugah ureuëng droe. Iban cara dak peugah ureuëng droe, jih bantu penjajah, ipoh bansa Aceh. Dak peugah teungku droe, ureuëng maté ipoh lé sipa-i, ibeudôh teungku-teungku Pancasila bunoe, ya meudoa lom keunan bak kanto Kodam, bak Makodam, bak teuntra, ipeurayeuk lom. Nyang ureuëng ka maté hana yum lé. Watée tatanyong lagée hana seuôt na. Beutôi lôn kutanyong inoe. Meunyoe tim negosiator nyan ubit that bak lôn. Ilôn sabe sasaran lôn pakon uroe nyoe. Ureuëng Aceh seucara 5 juta nyoe geuseumah ureuëng nyang ipeulara lé Jawa. Maka hana berjaya kan, hana berhasil perjuangan. Karena fanatik buta uroe nyoe nyang ipeulara lé Jawa nyan cukup bahaya. Sehingga na padum droe geutanyoe nyoe tapeugah Aceh merdeka, di Teungku nyan meugeuteupeue pih tan. Nyang tatanyong soe Abdullah Syafi'i, hana geuteupeue nyan. Soe Saadon, mane na peuberontak soe nyan. Ikan ka leumak inan. Mane tacerita bunoe bukuem bunoe nyang limong droe nyang kan bukuem. Bukuem roh bak kawé nyang meunan di. Oh, ma meunyoe tacerita pakon nyan, siata hana jeulaih nyan. Malin droe, malimong droe hana jeulaih. Di wali phon hana geupeuteubiet surat dari wali negara sebagai kepala negara. Hana geupeuteubiet surat sebagai, peukheun, Presiden Aceh Merdeka, sebagai panglima tertinggi nanggroe Aceh nyan. Hana geupeuteubiet surat meusaboh tan. Nyan di Helsinki peugét video nyan kan propaganda, ipeudeuh ureuëng jak Helsinki, hana ipeudeuh asoe Helsinki, hana ipeudeuh. Bahasa kasa kan, meuwali pih wali sampai detik nyoe sampai ka habéh umu ka syahid kan. Pakon takheun syahid kan, teungoh geupeujak perjuangan. Setiap ureuëng teungoh geupeujak perjuangan, walaupun hana muprang, walaupun nyan habéh umu nyang kheun syahid. Wali sampai syahid kan, golom pernah geupeuteubiet surat perintah bahwa jak peutupat MoU, hana, lôn taksi udeb dah. Tameurumpok langsung, oleh nyan takirém data nyang kali teken nyan. Mamadum jeulaih nyang bak buku meutuléh. Bak buku Statut Aceh Damai NKRI, halaman 129, 135 nyan baca. Lôn komunikasi ngon mamadum panglima, mamadum ureuëng lôn peugah haba. Peue lôn peugah ban lom ata tasot nyan, ata sida beujeulaih. Ngon huköm Aceh meulanggar, ngon huköm sipa-i meulanggar, ngon mamadum huköm hana jeuet tamat ngon huköm nyan. Nyan lagée uroe nyoe tanyoe meukhém-khém keudroe dalam grup nyoe. Uroe nyoe kan cukup raya na khém. Toh keumiak tham tanyoe khém. Mantong keumiak tuntut tanyoe khém. Meunan cit MoU nyan bak soe tatuntut, bak jén, bak bui. Sedangkan nyan lagée sandiwara Sinar Jeumpa Bireuen. Oh, teungoh lheueh tabloe tiket, lheueh taduek, galoi mulai acara ka trok ujeuen. Man hok ha, talakée péng tiket lom, talakée teuma itu ujeuen peunai. Peunai peugah lé ureuëng po sandiwara, "Hana kuyue toh ujeuen lôn, péng lakée balek." Nyan dijak teuh kan bloe tiket barô. MoU lagée nyan cit. Nyan kan sandiwara kan. Maka lé ko pun soe yue ko neu tu kupeue neujok. Ha, lah na ikheun lé ata tadi, ya kupeue neujok, bangai kupeue kajok. Ingat nanti kan sandiwara Sinar Jeumpa Marohoi jameun. Ha, Sinar Jeumpa Marohoi jameun. Meuteue bah lheueh tabloe tiket, lheueh taduek tanyoe, tamé aneuk-aneuk miet teuh, tameu Teungku Marohoi ngon Teungku Wali na, beuet tungkat keudroe. Malam taduek ta eu dudoe ubera, keurupang rui itu ujeuen, jeuet tatuntut tiket balek kan? Hana mungkin. Ikheun lé awak po sandiwara. Hai. Neujak teungoh neubloe tiket barô, man kubi tamong. Man awak ba beuklam hana jadeh, hana kuyue toh ujeuen lôn. Ha, meunan lôn kira-kira. Jadi peukara Nur Juli nyan, jih nyan ureuëng dihôi lé Cubang Paru ini. Jadi hana peureulée tabahai, ndre makin tabahai, makin rayeuk bukuem nyan. Saka ka Aceh ata awaknyan, peue pane? Awaknyan meunyeurah keudroe, neupeue keudroe, peurupak keudroe, hana urusan ngon Aceh. Nyan peureulée lagée rumoh geutanyoe, itunyok lé ureuëng sampoe rumoh, nyan rumoh lôn beuh. Ban tabuka gunci rumoh, jih lé itunyok ka lheueh lé peungeut ureuëng, nyang ka awak peungeut ureuëng. Ipeubloe rumoh goe, neupeue goe, jih tunyok nyan rumoh lôn beuh, awak bloe nyang bangai. Awak nyang teutek MoU nyang bangai, ipeungeut lé ureuëng pencuri bunoe, kana? Rumoh-rumoh lôn tu. Geukheun lé Teungku Rajab. Ikheun bak ureuëng pat lé mé, ai, nyang ka kubloe rumoh lôn. Mantura na icok péng lé geucok ureuëng Teungku Rajab. Watée geujak bak rumoh lôn, kheun peue droeneuh? Inoe ka ipeubloe rumoh, soe peubloe? Nyoe rumoh lôn, nyoe surat lôn apa? Oh, ma, ka rugoe nyan. Nyang rugoe nyoe ureueng baca, ureueng Aceh nyang ipeubloe ata bangai nyan. Kan lagèe tanyoe nonton sandiwara bunoe. Nyan keuh nyan MoU. Jadi hana peureulèe tabahai lé, tho tiga baku nyan, nyang jeulaih cit pengkhianat. Titik. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Good, jelas. Terima kasih Teungku Agam. Yang lain silakan, Teungku host, neupeu Teungku Motocross, Pak Yub, ka bunoe ka lagèe. Teungku Abu. Bacut, bacut, host. Nyoe kan, ilôn lôn lakèe izin, lôn treun, meu'ah beurayeuk keu ureueng droeneuh mandum, ka tapeugah lucu, tameukhém-khém, nyang na nyang teusinggung lôn lakèe meu'ah beuh. Jadi, meunan cit ureueng nyang yub hana maksud geutanyoe tapeugah keubencian dan seterusnya nyoe, takhém-khém meunoe nyan keu hura-hura beuh, beuneupeumeu'ah lôn. Na nyang jeuet neuteurimong neucok, nyang han jeuet neupeumeu'ah lôn beuh. Nah, ilèe, terima kasih, mandum rakan-rakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.